Karibu sana, mwĩthukĩĩsya, mwĩloeli, mũatĩĩi, subscriber, whatever, commenter. Maũndũ asu onthe wĩkaa vaa Athiani na kũtũmisi mũno ĩla twawĩthĩa nũũtũndimati. Nĩtwĩw'aa tũyĩyona mũno na tũkona kwa kweli wĩ vandũ twĩ vata, ona ethĩwa wĩ o kũla tũmenetwe. Kwoou, Mũjanja ndwĩsaĩlwa nĩ kĩla mũndũ. Ĩĩ, kĩĩ nĩ kĩkalo kya Athiani, nyie nĩtawa Mũkamba Mũjanja. Karibu sana. Nakwa nĩtawa Mercy Mawĩa, karibu sana. Nakwa Trust Ropupa Simba. Asante sana. Mercy. Yes, dad. Ve kĩndũ kĩtawa kũweta mũndũ na kũmwina. Na nĩkwĩsa kwina mũndũ o wathi mũthũku na ifuma. Sana. Kana na Stano. Yes. Ũkamũkũna Stano ũva, Stano avya, Stano avya, ai makasi Stano. Pala bandi ũkwĩsa kwambĩla ũu, nĩthio no va ũsu. Na yĩvo manene. Ũya wa mjenga. Ĩla yĩtawa kwa Kĩsũngũ, infamy. Yani, kwĩthwa wĩ famous the wrong way. Ĩĩ. Unaona? Yani, wĩ nguma, lakini wĩ nguma the wrong way. Ĩĩ. Provided tu wewe yanangia, eh? Yes. Wavita kwa Mũjanja, uyĩte inyuo yu yaku, na wako na kawali na kavuma. Ou kavuma. Ĩĩ. Kako yu na kolela mwĩsa kuka kwitetea. Ke ũkalevo, o isu kana kambatange. Ĩĩ. Ikwe nyo ti yaku, ti ya mwenyu. Kati kabe, Mũjanja nĩsĩ aenda na mavitu makuu. Ai, trend ona kau. Nakona. Nakona Mũjanja. Mercy. Simone ya mzee. Hivi kou. Nĩwosie. Nzisa no. Nzisa no. Ũnĩ. Nzisa no. Ũtukũ. Nzisa. Kwakya. Nzisa. Ũyoka kuma. Na ndũkolwa nĩ nzisa. Ũyoka kuma. Ũyoka nzisa. Waselewa. Mwĩna nzisa vau. You know. Mũndũ mũka ũsu nĩ kwa kweli. Nĩ kwa kweli mũndũ mũka ũsu. Wewe we nzisa. Nĩ mũthũku kwa. Wewe wale nzisa. Wewe nzisa kwa nzisa. Wewe nzisa kwa nzisa. Kasati, kasati kaipya. Mũthwa. Woka wenete, woka wĩ mwenze na wendi kote mwenze. Wenzi, wenzi za. Pepe jamaa wana kwa kwitu. Ukitwa na nzisa. Yu aiti tabia ya yethe athi akosa ngali. Akathi tembea na yu ngali yako. Either akamĩkongelya, akakwata pancha, akamina petroli. Pinda ĩmwe, ethese kumana. Amwe, Mũtukũ. Mbungo sya ngalĩ nĩ isu, ndoke ko ndwĩka. Mũtukũ atwĩa asya imbungo, akaya e weka. Nũndũ ewa, osa mbungo nĩ isu eke ko ndwĩka. Kũu naku no ngũlile nzisa, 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 nĩmesi interest. Ici nzio nzisoyewe. Akakũlanga wĩanĩke. Na no kũlya atĩ kĩndũ kĩmwe. Nyie ndinalea. Ithyĩ, yani akatũilyũ. Nũsĩ kwĩ kwina mũndũ. Woka ũkũnĩte, wendavya kana waya vala ve nzisa. Ĩĩ. Ũkuma kwakwa, ũnaĩ na nzw'ĩ, na nĩwathi semina, wasyoka syoo wĩ mwenze, na tinyie nakwenza. Wenziwe nĩ nzisa tu. Ĩĩ. Wĩna kakũla keũ ũkie na wa t-shirt, na tinyie na ũthoea. Ũthoewe no ũ. Kũu. By the time umanye Stano. Ũngĩ va watiwa. Nyie nenda ũkũlya. By the time umanye Stano, Mercy. Nzisa ndaamũweta. Ndaaweta Mercy. Ndaaweta Mercy. So, kĩongo kyakwa, nũndũ nĩ mũndũũme. Yes. Na umalu, yes. Ndũnesa ũngwetea Mercy, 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 na nũwe kĩveti kyakwa. Lakini ũngwetea nzisa mala that. Nenda ũkũlya atĩ. So, kĩongo kyakwa kĩina kyaũ? Nzisa yu. Kĩina nzisa. Yes. Na nũwe wĩkĩie chorus. Mjanja ngũkũlya ĩ. Ĩla natisya simũ yaku na natisya ka message konze ka ĩũlũ ka good night, ka good morning, ka good afternoon, ka nzisa. Ve ũthũku mwaũ ta kĩveti kya Tũma, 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 tũma vau, tũma vau ĩ. Mwana ka ũtũmĩte. Ka. Onaku. Sano message ya kwakya ya good morning nĩ ya koki. Ya saa 7 ya nĩwaya nĩ ya koki. Na tusiambiane ukweli. Tusiambiane ukweli. Tukanena ukweli wa koki. Na wewe, ya good night nĩ ya koki. Hiyo tukanena. Eka kunena ukweli. Kũvyatĩ, kũvyatĩ. Nũsĩ nĩ possible. Mũndũ mũka mũthũkũna wĩa nake, akakwĩa good morning, good night, lunch. Nĩw'o? Okay, okay. Lakini ũndũ wawetwa. Mũjanja, ona ninya thũkũmaa na. Aye, there's no problem. Kĩveti kyakwa no kĩtaambandĩkĩa kuma kyandwa. Lakini ve ũndũ kĩtonya kwosa kaũndũ kau mũno kĩkakaina, kambĩa kwona, ĩndĩ kwa kweli, Mercy kwĩ vata nakwa we. Kyambĩĩa react, na nĩkyo kyatuma. Yes. We, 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 ĩla wendete kũnena ĩũlũ ĩũlũ wa Nzisa, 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 Nzisa. Yes. Ũndwaĩte kũla kwĩ Nzisa. Kwĩ Nzisa. Nĩngwenda nĩkũmanya Nzisa ndisoi. Kwa nĩ threat kũla kwĩ kĩveti. Kũu nona Nzisa nĩkĩ? Kwa mwina. One thing, Masi, ndwaisomithyanĩsya na Nzisa. Hakuna. Na nĩwĩsĩ, nĩ messages. Nĩ messages. Kĩndũ kĩmwe nĩmũtavasya na atĩ, ithyĩ tũiũkaa, mũjanja understand. Tũiũka, yani, aye, wewe nĩ mũũka. Nĩkĩ simũ yaku yĩna masyĩtwa 50? Ngwina ũvoo wa Nzisa. No, no. Nĩwatĩ. Yĩmaanisha ve kaindo nonie Nzisa aandĩkĩte na aka get my attention. No, my friend. No, no, ĩsĩ nĩ mbona ndina ũkũlya Mwende na Mwende nĩ na nĩ possible Stano na Masi, ũkethĩa kĩveti kyakwa, SMS ndũmĩwe nĩ mũndũ mũka, na ndinamyona. Ita yui, no mpaka ngũkũlye ũĩ. Kana nathimĩa ũu. Ũtaita no mpaka ngũkũlye ũĩ, eh, nĩ sawa, nathimĩa. Ũĩtĩtwe, my dear. Nĩ sawa, nathimĩa na ignore. Na mina kũ ignore, ndina concentrate. Wokoka, ũkasoma yonthe. No, ndinasoma. Ngai. Lakini mũtavye kĩndũ kĩmwe. Serious. Yui. Kĩla kĩũtuma na ũka, nani, Stano. Pe message today, ndomanya kũvingwa ta Masi, ũndũ aĩte. Ngasoma na ngakilya. Tika ũkũlya ũsu nũndũ nona vai kĩndũ kĩendee. Lakini ndi mũũku. Nambĩĩe kũkũlasya Nzisa. Nĩsĩ vai kĩndũ. Ve kĩndũ nonie kyatuma nambĩĩe ũkwinĩa ũvoo wa Nzisa, my friend. Suspicion. Na nĩyo ĩkũtuma waselewa ngũkũlya kana waselewa kũla kwĩ Nzisa. Nĩyo ĩkũtuma woka ũkũlya kana wakũlya kwa Nzisa. My friend, wĩũka. Kwanza kĩndũ. Ve ũthũku. Namba two nũndwaĩte. Nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma ndaũkũlya ũvoo wa Nzisa? Nĩkwĩ wĩ wakwa. Kana nĩngũtwaĩte, nĩ kyaũ kĩna thĩna? Ene. Nĩkwĩa atĩ. Ĩ suspicion nĩ ya. Nĩkũnenge mwana no wakũtw'ĩka nao nũtw'ĩka. Ti mwana, ti mwana, nĩ kwaku nĩ nyũmba. Ti mwana. Nũndũ Nzisa nĩtwakomana nake, maybe, no, no, no. Na ĩ, ethĩa nĩ kũthatya mũndũ akwandĩke good morning, good afternoon, na nĩ mwana wĩa wake. Elewa kwaku. None of my business, none of my business. Nĩwe ũtũmĩte Masi. So, nĩwĩsĩ ũtuma nona ĩndĩ kana mũndũ mũkoi, no nĩ value ya. Nĩngwĩsa kũ create. Nĩngwĩsa, yes. Nĩngwĩsa kũ create. Mũndũ wa mũnuka. Kũla kwĩ Nzisa, na Nzisa ũsu nekwĩsa kũnzũvĩa. Yes. Na nũtonya kũnzũvĩa, akanzũvĩa. Na ethĩwa wonoka mbũni, ũimbĩa naye kwa Nzisa. Noka nĩ mwenze, nethwa nĩ Nzisa. Nethwa mbwa, wethwa nĩ Nzisa. Nĩsyoka none, kwa Nzisa ona no kũnzũvĩa ti. Nĩ mwosa wa kawaida. Kasati ka? No, nĩ kai ka Nzisa. Kasa ka no Nzisa. Ti. Mbona mũkwatwa nĩ provoke? Una provoke, una provoke. My friend, ena message yale kwĩtha, yĩnzĩle kwĩtha sweetheart kana darling. Aile kwĩtha yumĩte vala nĩ. We Nzisa ũkwĩthĩa ekũnzandia akakũlasya wokĩla ata watinda ata ĩ. Who is Nzisa? Nĩsilya ĩ. Mũno Nzisa we nĩ waku. Nĩsilya ũsu ti thĩna wakwa, eh? Ai. Tinya ndũmĩte SMS. Yes. Iwo mũ encourage ta kwa. Kũmũ encourage na mũnee namba. Na mũnee namba. No, ĩ namba ĩ. Nĩtũmĩte kĩtũmbe tũkovee, twatila saa ĩ, ĩ namba namũnengie ya in the first place. Kũnye nĩ mũũku, ti decoration ya simu kwake. She has to make use of that number. Nĩ mũũku mũthenya ũmwe sana nũkĩle nambe kũkũlasya akoke no. Lakini ũnũtonya kunisisitiza mũno ngamwa. Yeah. Nakũlya atĩĩ, simũ yaku yĩna aka meana ata? Maitalĩka tu. Katika aka asu monthe me Mwende Mwĩkali, ndimona wĩchati. Ve Mwĩkali, Mwende, kyaũ. Nĩ kyaũ ndanaweta asu? Koki. Kamaila. Mbona nye ndinaweta? Mbona ndinaweta asu? Mbona ndinaweta Mase. Mbona ndinakũlya ũlũ wa ala angĩ monthe na nakũlya ũlũ wa Na nĩ notice kuma twambĩa kwĩka kĩkalo. Kuma nambĩa kwĩka kĩkalo na ũkũlya maũndũ maku personal. Wĩsĩ we. No, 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 masita tu, I'm sorry to say. Mjanja nĩ mũkau. Ona ngaũkũlya, kaindo kaa ngona kekũnzĩte, ũkekũnzĩte, ũkũkwatya super gonorrhea. Wailombea Masi ti super gonorrhea. Paile one, two, three. Ngaũkũlya kasati kaa wĩkĩĩte, ũthoewe nũ kana Nzisa. Mbumie Nzisani, etha nũmbendete, na nũkwenda mũsyĩ waku ũthoewe. Aiye. Mbeti Nzisa no inye na. Mbese thĩna ĩ mwaũ. Nye, nye, no nĩ reason, eh. Nũndũ nye ti andũ onthe, ti andũ onthe. Na nye no ndiũkaa, ndiũweta Nzisa, nde kĩndũ no. Nye no nĩ, nye nakwĩa atĩ, ũkĩtĩte kuona Nzisa mũno simũnĩ yakwa. Yes. Na nĩkyo ũmũetu, nĩw'o. Lakini wa kana wona SMS. Mũndũ ũsu ambĩte good night. Nĩwĩa atĩ, oh, twona kĩndũ kya mũthemba ũsu twosaa, nĩ sawa. Tũkadelete na tũiblock. Nĩ sawa. Ethĩwa ve namba ũnamanzĩa simũnĩ yaku, wetha ndũmyona, isu kĩveti kyasomie na kya Nĩkwĩa ĩ. Kya pretend. Ona yu nĩ, ona yu eka. Eka nĩke. Eka. Ndweke, ndweke, nĩke ndaivatwa. Ũkew'a nĩ mwamina ũneena. Wakwa kwa mũndũ ũmwe. Andũ mangĩ mendie. Nĩ katika reception. Wala nĩkĩtũmĩte kwa kũnyeni kwa ibada. Eka, we mwĩloeli, subscriber, mwĩthukĩĩsya wa Athiani, mwĩloeli wa channel kya Athiani, mũnana wa kũla mwĩ diaspora Ũkamba w'onthe na Kenya yonthe. Enda vu subscribe nĩ kana ũmanye kana Nzisa nũnavetangie simũnĩ kana evetanga ngone ya masĩ. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Mũkamba Mũjanja. Akati o mwezi ũndũ twĩka, weethĩa na namba ya mũthemba ũsu no ũdelete, na wĩmĩtw'a no amba block. Na wĩmĩdelete piũ, kwĩthĩa vai vandũ makakomania. Tũiũka. Na tũikũlya Nzisa vate kĩndũ twonete. Na nĩ mwezi ũndũ twĩka aka. Aka tuko pamoja, andĩka ivu katika comment ũndũ twĩka. We. Nĩtawa Masima. We, aũme. Isu syonthe nĩkwatia no porojo. Isu no porojo. Nzisa ekana nake vau. Nũndũ nyie nĩ save yake, nĩ masi na save masi. Andĩka vu, ekana nake. Agnes, ndimũ save Agnes. Ti ngewa ya kati chako. Sijui garage. Masi nĩ masi. Joy nĩ Joy. Nduku nĩ Nduku. Masitwa makwa mamaeka namo vau. Nĩ tostano. Masi nĩweka nesa kuondoa nduthi. Bye bye. Subscribe.